Npawg Huab Vaj tus na. Tus muab nrau ntog ib teg tab sis mas rov qab nrau yeej, rov qab nrau yeej, tus raug lawv tus ces nrau yeej. Tus muab nrau raug ob teg ntawd thiab, tab sis kub yeej thiab na. Muaj kab ces nws lem tsis laib los nqaij ceev nqaij ti. Nyuj no nyiam nrau tiag tiag, tus nyuj no. Tus nyiam ces tuaj saib. Nyuj zoo nraug, tuaj saib nyiam ces tuaj saib. Yus twb paub tias yuav tso nyuj sib nraus ces pub kom tham ma das. Kho muab koj tus pub rau plab koj tus tais. Cab tua si ces pub ntub li ntub, cab tua si ces cia kom tso ces wb tsis muab tso. Ces nrau ib chim ces tau pa ces ntub tau pa ces cia li tawm lub ntawd tau pa ntawd. Tsis nrau tsis raug ib teg na. Tsis rais qhov twg, nws cia li ua tau pa tawm. Cov ua koj hais na nrau nrau txog siav ntog ntawm chaw muaj. Kub cuab xis tiag tiag yom. Kuv tus tso ya los ces yog tus ntshai yog tus tso ya los teb dais nquas ntawd los wb los kem lawm txhob kem lawm mas nws peb noj kiag. Mus tsis tau thim los thim tsis tau. Tau yog kuj los dam. Ua me kuj dam kiag. Tej zoo qhov ncaj ntawd los tus ncaj kis ntawd tseem ncaj tus ntsej thiab mas. Tau pas thawj ntawd. Saib tus nyiam ces tuaj nug, nyuj coob kawg.